bai norok saimano sini khana phungai kaino sini je sini 19 dofra tipra sarongni sini bobagrani tuidul mongbai kaisa sini astobol moidano sini kaisa mass gathering huge gathering oi tongo sung tini abono rugoino sini ashram barini tau sigare bari village committee wo sung hapung harung mane sara dunia joto jaga no pubagoi sungo thansani mari sini khanani o je sini o mass gathering no sung awai khlai tongo angabono khasana musungo sini hastini joto lokorong no khana sini 19 dofha tipra sarong ni kaisa sung sini phan phunungnani asuk jugre jug sajagi tongo tipra sarok kondine thanjangoi maya কিন্তু sung khanani je sini jonosabha je mass gathering sini bobagrani tudul mungbai ung tamani bisingo sung phunungna na thangoi tongo je sini 19 dofha tipra sarok agini leader rok bai sab jage phano tabuk bobagrani tudul mungbai bobagrani leadership bai sini 19 dofha tipra sarok jono thanjang laijak abon bagino sung jotto jaga no jotto amsayono sara tipra jotto jaga no tam hindi horno hor salno sal hiewoi satongno satong hiewoi hapongno hapong hiewoi sung jotto jagana piprak laioi bubagrani thanjani busuli piloi tongo sung abono kok kesana musungo norok mo amsaini ani especially ashram barini jotto lokorongna ang koina musungo jate norok khana jani nongni samung hubung khibipano jate sini o geta ringo thangoi sung thangoi pale molekhai sini je jonosabha sung abo musang rinani abo simi musang rina simi abo simi ya o sini jonosabha ni bising tui sung sini tak dili hangkoro je asukjak sini BJP government sung abo Narendra Modi jete Amit Shah na sung phronam musungo sini tipra sarok tabuk tungtungte nilarkhai tonglia sini 19 dofra tipra sarok sin man thaino bahagai nana nang democracy ni bising tui sung o democracy ni phan sung khana phunungnai asuno koina musungo nor jotto no khana sini tipra hastini jotto lokorok especially sini ashram barini jotto lok tahuk bukhokte okra chakara nang abono kasana musungo jate jesaka bono khana sung hom dotangka pale mulake thangoi sini bubagra no tuiduloi sini thanchani mari sini tipra sani je sung choba je democracy ni choba sung phunuk sinai tamba hindi sini je demand sini geta triplement demand sung abo dati no mannang nai manna thangoi tongo abono angko kasana musungo jate khana kebo janjani nokni hukni samung khibibano sung ajaga thangoi sini tipra sani phan sung phununa nango hambai